kivuhna khat deih taka sun le zan khawl lo a vut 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 in. Leitunga thupiangte lakah 2010 lai-ah a piang thupiang khat tawh kizui in ah gupkhiatna thu tomno cik khat hong pulak kik ning. 2010 August kha in ah Chile ten ah leisung sum piangto in ah leisungah dumpi tawh pai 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 in ah leisung sum piang zong ding in ah a dum pen a tawhto a tawhto leh mita bangzah thuk hiam cih leh mita 620 a thuk ciangin ah tua dum sungah mi 33 om uh hi. 33 in ah suang manpha zongah a dum to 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 in ah mita 630 a thuk lian ciangin ah hih a pai nading uh kawhawm pen lei na cim ahih manin ah amau pen lei sungah mita 630 a thukna munah khaktan lian in ah cih nading thei vet lo, pusuak thei nawn lo. A hua lai-ah a dum khempeuh a lampi cim mawk ahih ciangin a mai la nawt thei lo, la pusuak thei lo. Mihing 33 pen lei sungah mita 630na munah cimawh takah a om takteh, kizopna khat, phone khat na puakha bilbel in ah tua phone a set uh leh a tungate tawh kithuza thei bilbel in ah a tungate kiangah ko pen lei cim hi, pusuak thei nawn kei ung, cimawh ta ung, ko pen a si ding hi ta ung, nong hotkhiat thei uh leh honkhia un a cih takteh a tungate in ah honkhia dingin a dum sungah a va tuahsuk uh leh a lei cim pen thakhat thu a khuat theih vat ding hi lo in ah nasia taka a lei a dum khempeuh na khak mihmeih mawk ahih manin, aw, hih khuat limlim tawh hihte pen kihon zo lo ding hi cih a theih takteh a tungate in ah bang hehnepna pia hiam cih leh bang le bang le na omna mun uah na sih loh nadingun na nak kaikai unla, na sih loh nadingun ah na nak kaikai unla, ko Chile kumpite in ah hanciam cihtakin ah hong hanciam nung ci ahi ve. Bangci hanciam hiam cih leh mite in ah a gam mite a it dan mah tawh a kumpi in ah bangzah dongah hanciam hiam cih leh mita 630 a thuk tua lei sungah a om mi 33 teng pen hotkhiat zawh nadinga a mite in ah, a kumpite in ah a tung pana leivuhna, singvuhna tawh a kibang leivuhna khat deih taka sun le zan khawl lo a vut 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 in a nuai-a 33 teng pen a dum pen a vang pawlkhat ahih ciangah tua lai-ah oxygen om teng amau na khamkham lai hi lo dian, na nak kaikai, na nak kaikai in ni bangzah sung a mial a om hiam cih leh ni 18. Ni 18 sung mah tawh ei i tengtak kineih lai-a beem kikhuh bek zong baih lo hi ven maw? Ni 18 sung pen nak kaikai, nak kaikai in an a puak khempeuh uh bei, a cih nading uh thei lo, datmei tawh kidet, khat le khat kitawng zel, kilem zel, kiphel zel, a cih nading uh thei lo, tua dana om om in a lawmte in ah lei vut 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 in ah ni 18 tak ciangah a vang neu khat tua kawhawm ah phutsuk kha. A phuh tak ciangah tua pen amau paikhiat theih nading hi lo in ah a vang neu khat, paih neu khat khumsuk theih nading hi phot ahi ve. Tua ciangah amau zong tua lai-ah paih neu khat khum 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 in a paih khat tawh paisuk saksak in ah tua paih pen a kawvang a tun takteh a tunga ten hopih in paih khat hong tungsuk hiam a cih teh a nuai-a ten ah khuadak in tua teng datmei tawh a zon uh leh paih vang neu khat na tungsuk takpi e. Ka lai paih vang neu khat mu ngei a cih teh tua paih vang panin datsa ahi zongin, sanpiuh tui ahi zongin, sun le zanin hong khaihsuk nungin a dawnna kikhel vo ci. Tua paihvang pana sun le zana, datsa hi ta le, sanpiuh hi ta le, thun, thun, thun in, tua 33, papi tingteng, 33 pen a paih dawn kikhel. A gei-a dangten ngak dawn, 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 khatin a gil a vaca, khatin dawn, khatin dawn, a vekpi uh a tua dawn, sun le zana dawn, dawn. Tua pen a tunga tena a hotkhiat nadinga a gel masakna. Si lo ding hi photphot, oxygen ngah ding hi photphot. Tua gelna pen a hong mian takteh, tun a pusuah nading mi a ta thei ding kovang khat, mi a ta thei ding kovang khat pen sun le zan ci om lo in ah, dam, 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 dam a, to suksuk, to suksuk in ah, a taw suksuk uh leh, leitung pana tua a kovang dong pen kha bangzah to hiam cih leh kha 3 sung. Tua sung khempeuh lawmte pen paih dawn a hi mahmah lo. Sun tawh zan tawh paih dawn, thalupsa dawn, ta dinsa dawn, kikhel ngekngek. Tua le tua a kohawmpi pana tua, amau i tawh kovang pen a tunsuk takteh, a dum a cip pen, a dum a cip pen September kha ni 5 ni-a a cim hi in ah, tua pen October kha 15 ni-a a kovang tunsuk zo pan uh ahi ve. Tua kovang a tun takteh mi khat ta a pusuah theih nadinga, hua lai pana, luai dan khat khesuk uh in ah, mi khat val ta thei lo. Ki-en thei om lo. Khat kiguang dingin, ding dingin a kong khak ding. Tua pen mita 600 val damdam a pai toto ding. A zenzen a a awk le a laizang a sih kul. A awk kei le damdam a pai toto dingin a tungtung to ding. Tua dan dinga gel uh in ah, tua le khat khesuk, khat na tuang vo ci. A makaipa bang a thupi dan. Amah tuang nunung pen hi ve aw. Na siam a daw. A meh sawk masa lo hi ve aw. A makaipa bang pen a lawmteng tuang saksak in ah, amah pen tuang nunung pen hi zen ahi ve. Tua le Chile ten ah khat tuang, damdam a kai toto, zial toto, zial toto. A tung a tun cianga kha 3 bang khuavak mu lo ahih cianga, a khuavak mu vat leh a mit taw ding hi lian mawk ahih cianga, nika miatman bang pen power 300. Nika miatman pen power 300 bulhsak uh ahi ve. Tua tawh khuavak ensak phot. Tua ciang a mit a tak cianga a power teng lakhia in ah, tua dana a mite na a, tua lai-a na ngak in ah damdam a pusuak sak, sak, sak in ah, a tawpna teh a mi teng 33 hong mian taka a pusuahsak khit takteh, Chile te gamlapi sa in, ka mite uh, ka sate uh, ka sisan uh pen hih zah taka ka it uh hi cih pen angtang taka leitung zak dinga a gamlapi uh sa ziahziah ahi ve. Leitungah gam khat in ah a mite tua zah it hi. Ute naute, tuni-in ah Pasian in ah ama khut tawh a bawlsa, ama khut mahmah tawh a lomsa, ama tapa sisan tawh a tatkhiatsa mite pen tuni-in ah hong it mahmah i Pa hi. Halleluiah.